Khowai Tulasikhor khobjak Kolabaganni Ekalobya rwngnokni hostelo discipline narwkna thangwi rwng swrwngnai tei warden ni bisingo urpati laikha swrang sal March talni 12 salmario. Rwng swrwngnairok kok silchakha hostel bisingo borok poriwi tongmani jorao achomsa phaiwi bukha bwkhwnaini bagwi. Phiyaba teisa borokno horni dam 11 tamma jorao poridi achukdi hinwi achuk riwi teisa haino hai borokno buwi hostelni warden bini roomo thangwi chuwak nwngwi tongkha tei rwng swrwngnairokno horni damsa khaksa jora achuk riwi tonikha hinwi sajakha. Yagulo rwng swrwngnairok palkhe kok chabaiwi Champahor thanao kok silchakha hinwi sakha. Chwng omtwi hai khlaikha hwnkhe chwng kaisa swrwngnai borok ble rwng swrwngnai borok. Chini bwskang nwngkha hwnkhe chwngbo tamo hai wngjago. Chwng o jaga swrwngna se phaio, chini bwskang nwngwi borok omtwi hai kephek hai wngwi tongkhai to chwngbo chajakya. Bwswk bwswk sal romwi borok bar bar omo hai khe drink khlai je omo hai phekjak mani. Saptao emne dui tin bar rok borok daily no nwngo. Khe miya o hwnkhe khoroknwi, khoroksa hwnkhe super. Tai store keeper bo phaisa. Store keeper bumung tamo? Prosenjit bo phai. Bo. Nwng thajak hwnkhe uncle Sukesh bo nwngjak. Sukesh khe tamo bo jagani tamo khlai? O jagani warden. Warden. Borok khoroktham nwng thajak? Borok nwng thajak. Khe tabuk te norok hai swrwngnai joto hasteni, Tripura hasteni nok borokno tamo message rinani muchung nokni kha khulogwi? Sana muchung mani hwnkhe chwng tabuk o jagao je kunu problem wngya karwi bui bai bujak, omo bai hostel super bai bujagwi chwng kunu nisa khaiya, khaiya hwnwi sajakmani bagwi tai oino borok phano ta sajak ta. Kubuni phasingo hostelni warden Champahar thanao romwi twlangjakmani ulo chini swrangchati mangpilio tamo sakha nai naidi. Tini log rikha chwng to oro baireo nwng bai samung phano nangwi tong mano, jeta o jaga nwng oro wngwi tongo. Acha, rok thangma khe tala rikha. Tei rok thangma khe tala rikha. Mane tei nwng bai tei bui samung nang phano kok ma saya haino bla? Tam, kam nang khe ma sao. Hwnkhe ang tabuk ko chwrai rok bai ang khe tala rikha, chwrai rok thang khe. Je miya je kok khnamani, je ta miya, je tak chwrai rok kok silchao norok hostel bisingo kwbangma omo hai. Miya bo principal silai. Je norok se o jaga o omo hai phekjaknai manwi nwngo hwnwi tabuk chwrai rok kok silchao. Abo oporad kok abo. Bwtwi khe oporad borok to chwrai rok to oro khoroksa ya khoroknwi ya kwbangma borok sai tongo. Prai sat jona kao. Norok ni drink khaio, saptao tin bar, char bar omo hai khe drink khlaio hwnwi. Abo bongni abo fault. Bo tabuk wngna bagwi abo sao. Abo ang simi abo bongni bepar. Khe nwng bo tongo hwnwi bo khwnao miya o. Abo khe miya o. Ang ani bo tongo. Abo kam nang khe ma phaina bini nwng kam nang khe to. Kam nang khe. Tabuk, jeta nwng bai kok sanani phano se chwng jemon nwng tala rikhibo, chwng bo bai khe nwng bai kok sanai. Ang to nwng kok sana phuru ang ta ang swkang tala rwjak le. Chwng nono to chwng puila phai phuru oro sachukjak nugo. Abo khe chwrai rang time rok bang phuru tongo. Mane time chwrai rok nani aro ma rok. Duty pai khe tao jaga ni haino bla? Chwrai rok pai khe ma rwkha tala. Duty pai no nwng tak tala riwi hapmani kwlaio. Hwnkhe tak chwrai rok oro kok sai tongkha nono je miya je super bai nwng bo logi o tongo kwrwngjak hinwi. Ang principal thang khlai. Champahor PS o hostel ni super twlangjakmani yagulo thanani OC Udayan Debbarma tamo sakha nai naidi. Complaint sok paio je miya hor 11ta o Eklavya school ni je hostel super Subroto Sinha bo bini hostel o room o thangwi charjon student rokno kisa bukha, bumani bini pore khai tinjon no bini room o bo sokha twlangkha, tai bono humki rok rwkha. Abo twi kaisa case wngkha chini thana o Champahor. 16 number case, 2020 ni, section khai 341, 323, 506 IPC. Abo chwng todonto choli tongo. Hostel bo to chwla hostel super, chwla student rok. Abo je student rok je samani khai bo intoxicated condition o tongmani, tasara bo porilainai bagwi no bono bukha ta tei tini to last exam, exam ni porilainai tini bukha ta. Abo to boni department ni authority tongo, department authority bai bo kok sanai tongo. Accordingly education department tongo, abo kok bai bo teibo detail bai sai mano. না, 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 এটা না। আমি যেটা কথাটা জিজ্ঞেস করছি, এই কথাটার উত্তর চাই। আমি এই কথাটা উপরে বলতেছি, বেসিক্যালি। আমি 10টা 40, 10টা গেলাম, উপরে গেলাম, সাইডে সব গেলাম। তারা রুমটা আমার রুমে ঢুকে। কালকে আপনি নেশা করে খাইছেন, হ্যাঁ? তারপরে তো পুলিশ আজকে সকালে নিয়ে আইছেন, এমনই তো? তারা আজকে পুলিশ তো আমার সকালে নিয়ে আসে, তারা বাচ্চারা এখানে আসে দেখে আমার নিয়ে আসে। তাহলে কালকে যেটা মদ আমার তো, খাইছে, আমার তো পুলিশ আমার এই মেডিকেল, আজকে মেডিকেল করলে তো পাওয়া যাবে না। ঠিক আছে, ওকে, ওকে। Tabuk digital ni jorao rwng phwrwngnai, rwng swrwngnai jotono kwtal tong boyar bai gwdaljakmang. Kaham hamya samani phwrwngnai tei bujilaimani bisingo phak tongmani bai Eklavya rwngnokni hostel o obotwi patikha hinwi salai tongkha amchaini lukurok.